Lojalnie mówię do żony: małżonko, jestem wstawiony. Odrzekła z pogardą: błazen, uważam, że jesteś pod gazem. Mówię: przysady nie lubię, przysięgam ci, że mam w czubie. Powiada: kłamiesz, kochany, twierdzę, że jesteś pijany. Nie przeczę, mówię, żem hulał, lecz jam się tylko ululał. Odrzekła: łażesz jak najęty, po prostu jesteś urżnięty. Ja, mówię, nie skłamałem. Doprawdy pałę zalałem. Kłamstwo! Powiada co krok. Jesteś urżnięty w sztok. Oszczerstwo. Oświadczam z gestem. Pijany jak Bela jestem. Baranek krzyczy bez winy, a kurzy mu się szczupryny. Niech pani przestanie. Ja jestem w nietrzeźwym stanie. A łżesz, mówi znów, jak najęty. Tryknięty jesteś, tryknięty. Nieprawda. I ryknąłem na to. Ja jestem pod dobrą datą. Gadaj, powiada, do ściany. Wiem dobrze, jesteś zalany. Jędza, szepnąłem. Przystaniesz? Ja zryty jestem, ty kłamiesz! Godzinę trwała ta sprzeczka, aż poszła na wódkę żoneczka. A ja, by się nie dać ogłupić, także poszedłem się upić. No właśnie, ten tego.